I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi toh ki khubor wa sniaw ma, kiwa man leh ki khubor wa sniaw war ai, wa chah siat u Prime Minister warim ka ri Japan, heipor wa dang e u yei klam. Tæ yi wa siat ya o, wei ne yi i daw siat ki ya o, tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat, tæ yow krum de u pynslem, ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi ni i jia wa sniaw ma iwa da jia ha ri Japan, heiwa u Prime Minister warim yong ka u wa da tip kam u Shinzo Abe, da chah siat u heipor wa dang e u yei klam ha Nara City. U Abe da chah attack u ha uwi u bru nadien, heipor wa dang e u yei klam harud sarok. Katkam ki khubor wa da yoh, ki pulit da yoh ki wow kem ya u wa em kti wow siat ya o, wei kamwa man kattæ dang takit ki ya o. Neiliang u Prime Minister ka ri Japan u Fumio Kishida, da ong u wa i jingim u Prime Minister warim ka ri, u Shinzo Abe, da em i heima, tangwa da yaleh ki kat wa ye wa lah u pynlait im ya o. Wei ki doctor da yakreh chitom ki kat wa ye wa lah u yarap pynim ya o. Kamwa man kattæ i video wa pynyoo heipor wa chah siat u Prime Minister warim ka Japan da khlan bha i u por ha ki rynsan social media, wei da yoh leh wow kem ya u wa em kti ryngkat wa ka pistol wa pynemkam u hei wow siat ya o. Ya u wa em kti u siat o u Prime Minister warim ka ri Japan da tip pyrtuit ya o kam u Yamagami Tetsuya u wa 41 snem yrta, wei kamwa man kattæ ki dur wa ki video wa pynyoo heipor wa kem ki ya o, da khlan bha ki u viral ha ki rynsan social media. Katkam ki khubor wa da yoh, u Prime Minister warim ka ri Japan dang bang e klam bha u ha ka canvass election ha Nara City, heipor wa chah siat u nadien. Tæ ne yi i daw siat ki ya o? Hadien wa da takit ya u wa em kti, da khana u wa ym em u hun u ya u Prime Minister warim ka ri Japan, namo u Abe, kamtæ da rai u wow chim yei jingim yong o, namo da rai u wow siat pynyap ya o. Wei kamwa man kattæ ki doctors da pyntip kiwa u Prime Minister warim ka ri Japan u Shinzo Abe, ym em de u heini ha sla khyndaw pyrthai, da khlad noh u. Tæ haduh katwon sniaw war ai ya u pli da duh u yei jingim yong o heipor wa dang canvass election u. Tæ du kini donhi ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa phylla hei ktien Pnar. Khublei chibun.